Yisrael Amcha Tasim Leolam. Shalom Rav Yisrael Amcha Tasim Leolam. Tasim Leolam. Tasim Leolam. Shalom Rav Yisrael Amcha Tasim Leolam. Shalom Rav Yisrael Amcha Tasim Leolam. Ki ata hu melech adon lecho hashalom. אתה הוא מלך אדום, לכו השלום. שלום רב ישראל עמך תשים לעולם. שלום רב ישראל עמך תשים לעולם. בטוב בעיניך לברך את עמך ישראל בכל עת ובכל שעה בשלומך. שלום רב ישראל עמך תשים לעולם. Shalom Rav Yisrael Amcha Tasim Leolam. Tasim Leolam. Tasim Leolam. B'nai Tzedek, it is a pleasure to welcome those who are here in person, those who are watching on YouTube. We are thrilled to welcome the Shabbat together. We're going to start by, first of all, if you haven't already, to make sure to take these red prayer books. We have plenty of extras on the bookshelves just right outside the sanctuary. This is the Sidur Lev Shalem, which opens up right to left. We have Hebrew on the right, English on the left, and certain passages are transliterated for your convenience should you need that. The cantor will start with a nigun, with a wordless melody, and then we will go directly into page 11 in the Sidur, page 11 for the opening psalm of Kabbalat Shabbat. Ya Elai, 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 Ya Elai, Elai, Elai,
ya la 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 ya la la ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la ya la ya la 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 ya la la ya la la. Page 11 in our Siddurim. Lechu neranina, lechu neranina, lechu neranina, l'Adonai, lechu neranina, lechu neranina, lechu neranina, l'Adonai. Naria, naria, l'tzur yishenu, nikan mafana betoda. Naria, naria, l'tzur yishenu, bizmiro naria lo. Lechu neranina, lechu neranina, lechu neranina, l'Adonai. Lechu neranina, lechu neranina, lechu neranina. He Emelech Elohim Hashem Yavon Hosanna. 40 שנה כבוד בדור ואומר רמתו אל לבבהם והם לא ידעו דרכי אשר נשבעתי ביפי אם יבואון אל מנוחתי. Page 13. שיבו לאדוני, שיבו שיר חדש, שיבו לאדוני כל הארץ, שיבו לאדוני, שיבו שיר חדש, שיבו לאדוני כל הארץ, שיבו לאדוני ברכו שמו, בשו מיום ליום ישועתו, שיבו לאדוני ברכו שמו, בשו מיום ליום ישועתו. Bow to Adonai in the glory of this holy place. Tremble before God's presence, all who dwell on earth. Announce among the nations, Adonai reigns. The land is firm and will not be moved. Peoples will be truthfully judged. ישמחו השמיים, השמיים, ישמחו השמיים, השמיים, ישמחו השמיים, ותגל הארץ. ישמחו השמיים, השמיים, ישמחו השמיים, השמיים, ישמחו השמיים, ותגל הארץ. ירם הים, ירם הים, ירם הים ומלואו, ירם הים, ירם הים, ירם הים ומלואו. ישמחו השמיים, השמיים, ישמחו השמיים, השמיים, ישמחו השמיים, ותגל הארץ. לבני קיבה, קיבה לשפוט הארץ, ישפוט עבר בצדק, פעמים באמונתו. Jump to page 19, the 99th Psalm, again, page 19. אדוני מלך יגזו עמי מיושב בקרובים תנות הארץ. אדוני בציון גדול ורם הוא הכל העמים יודו שמך גדול ונורא קדוש הוא. רוממו אדוני לא נשתחוו לאדם רגליו קדוש הוא. On page 20 at the bottom, 3 lines from the bottom. Romimu Adonai Eloheinu ve'ishtachavu lehakodesho. Romimu Adonai Eloheinu ve'ishtachavu lehakodesho. Ki kadosh Adonai Eloheinu romimu. Ki
Ki kadosh Adonai Eloheinu Romimu Adonai Eloheinu Vehishtachavu LeHaKodesho Romimu Adonai Eloheinu Vehishtachavu LeHaKodesho Ki kadosh Adonai Eloheinu Romimu Ki kadosh Adonai Eloheinu Romimu. On page 21, Psalm 29. Mizmor LeDavid, Havul Adonai B'nei Elim, Havul Adonai Kavod Va'oz, Havul Adonai Kevod Shemo, Ishtachavu Adonai Behadrat Kodesh, Kol Adonai Hamayim, Ela Kavod Hirim, Adonai Hamayim Rabim, Kol Adonai ba'koach, Kol Adonai behadar, Kol Adonai shover arazim, Vaishaber Adonai et hazei havanon, Vayarkidem kemo egel, Levanon veSirion, kemo vein re'emim, Kol Adonai chotzev lavotesh, Kol Adonai yachil bidbar, yachil Adonai bidbar kadesh, Kol Adonai cholel hayalot, vayechesov ye'arot, uvehekalo kulo omer kavod, kulo omer kavod. Adonai lamavu yashav, vayeshev Adonai melech leolam, Adonai oz le'amo yitein, Adonai yevarech et amo v'shalom. Continue in a moment, pages 23, 24, and 25. And this epic song, Lecha Dodi, is one of the peak moments of our Kabbalat Shabbat service in which we welcome Shabbat, and we address it to the proverbial angels of Shabbat. The way we do it is at the final stanza, when we get to the bottom of page 25, I'll ask everyone to rise and to face the entrance, because what we're going to be literally doing is welcoming these Shabbat angels into this room as if we are welcoming Shabbat into our hearts. So we'll start Lecha Dodi beginning on page 23 in our Sidurim. Lecha Dodi likrat kala v'nei Shabbat nekavela, Lecha Dodi likrat Kala v'nei Shabbat nekabela, Shamor v'zachor b'dibur echad, Yishmi'anu el hamiuchad, Adonai echad, Shemo echad, L'shemo tiferet v'litila, Lecha Dodi. Sea doors are outside. Kala v'nei Shabbat nekabela, Likrat Shabbat lechu v'nelcha, Ki mekor haberacha, merosh mikedem nesucha, Sov ma'aseh b'machashavat tchila, Lecha Dodi likrat Kala p'nei Shabbat nekabela, Mikdash melech Imelucha kumitzeim mitrafecha, Rablach shevet be'emek habacha, Ve'hu yachamol alaichem la, Lecha Dodi likrat Kala p'nei Shabbat nekabela, Lecha Dodi likrat Kala p'nei Shabbat nekabela, Lecha Dodi likrat Kala p'nei Shabbat nekabela, Lecha Dodi
לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. התנערי מעפר קומי, לבשי בגדי תפארתך עמי, היד בן ישי בית הלחמי, קרבה אל נפשי גאלה. לך דודי, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. התעוררי, התעוררי, כי באורך ומאורי, אורי, אורי, שיר דברי, כבוד אדוני עלייך נגלה. לך דודי, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לא תבושי ולא תקמי, מה תשתוכחי ומה תהמי, ויחסו עניי עמי, ונבנתה עיר אל תהילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. והיו למשיסה שוסייך, ורחקו כל מבלייך, יסיס עלייך אלוהיך, כמסוס חתן על כלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפארתי ואת אדוני תעריצי היריש, בין פרצי וניס ונגילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. בואי בשלום, עטרת בעלה גם בשמחה, ובצהלה תוך אמוני עם סגולה. בואי חלה, בואי חלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. May be seated. We turn to page 27, the Psalm for Shabbat, page 27. מזמור השיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. להגיד בבוקר חסדך, באמונתך בלילות, עלי עשור ועלי נבל, עלי היגיון וכינור. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. Good to thank you, Adonai, and sing to your name most high, to proclaim your love at daybreak, your faithfulness each night. You gladden me with your deeds, Adonai, and I shall sing of your handiwork. The righteous flourish like the date palm, thrive like a cedar in Lebanon. Planted in the house of Adonai, they flourish in our God's courtyards. צדיק אתה מה יפרח, כארז בלבנון יזכה, שתולים בבית אדוני, בחצרות אלוהינו יבריחו. עוד ינובון בשיבה, דשנים ברעננים יהיו, להגיד כי ישר אדוני צורי, ולא עוולת בו. As we begin to decompress from the week that was, the beginning of Shabbat is an opportunity for us to think back
on the last 7 days, what we were able to accomplish, what we wish we could do more. It's a time for us to think at this time about what we wish for the week ahead. Take a moment for individual meditation. Mikolon Maim Rabim Adirim Mishmereyam Adir Bamarom Yelai Adir Bamarom Yelai Adir Bamarom Adonai Yelai Adir Bamarom Yelai Adir Bamarom Yelai Adir Bamarom Adonai. We now move to our more formal portion of our Friday night service as we are called to worship. I invite everyone, if you're able, to please rise. We turn to page 39A for the Baruch Hu. Baruch Hu et Adonai HaMevorach. Baruch Adonai HaMevorach Leolam Vaed. You may be seated. Baruch atah Adonai, our God, sovereign of time and space, whose word brings the evening dusk, whose wisdom opens the gates of dawn, whose understanding changes the day's division, whose will sets the succession of seasons and arranges the stars in their places in the sky, who creates day and night, who rolls light before darkness and darkness from light, who makes day pass into night, who distinguishes day from night. Adonai Tzvaot is your name, living and ever-present God. May your rule be with us forever and ever. Umavir yom umevi laila, mavdir ben yom uben laila, Adonai tzvaot shemo, Echai v'kayam, Tamid yimloch aleinu leolam va'ed, Baruch atah Adonai, Hamariv haravim. Page 40, the cantor leads us. Ahavat olam Beit Yisrael Amchavta Torah mitzvot Chukim u'mishpatim Otanu limadta Akein Adonai Eloheinu B'shogveinu v'kumeinu Nasiach b'chukecha V'nismach b'divrei Toratecha U'v'mitzvotecha Leolam Vaed, Ki hem chayenu ve'orech yameinu ve'orech yameinu uvahem nege yomam v'layla yomam v'layla v'vadecha desim v'menu le'olamim Baruch atah Adonai ohev amo Yisrael. Shema Yisrael Adonai Eloheinu Adonai Echad. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך ושיננתם לבניך ודיברת בם
בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך וקשרתם מאוד על ידיך והיו לתותבות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. Impress these words of God upon your heart and upon your soul. Bind them as a sign upon your hand and as a symbol above your eyes. Teach them to your children by speaking of them when you sit in your home, when you walk on your way, when you lie down, and when you rise up. Inscribe them upon the doorposts of your home and on your gates. Then your days and the days of your children on the land Adonai swore to your ancestors to give them will be as many as the days that the heavens are above the earth. Remember and fulfill all of God's mitzvot and be holy before your God. Adonai Elohechem. I invite you to turn to page 43b, and let's read responsively in English, left-hand side. You proclaimed the covenant on the seventh day together. You declared it and decreed it. We listened and heard it. You loved this day we inherited, delighting in its remembrance. And began its command with the word, remember, Zachor. From the time you bestowed it, joy filled the hearts of Yeshurun, the people you redeemed. Securing the cause of righteousness. You exalted Shabbat as a sign between us forever. In 6 days your world was formed. On the seventh day you rested. And on this day, Israel, your people rest. Honor your name. They sing songs of praise to the one deserving of praise. Page 44. ומלכותו ברצון קיבלו עליהם משה ומרים ובני ישראל לכנו שירה בשמחה רבה ואמרו כולם מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נדר בקודש נורא תהילות עושה פלא מלכותך ראו בניך בוקיים לבני משה זה לי אנו ויאמרו אדוני ימלוך לעולם ועד ונאמר כי פדה אדוני את יעקב וגאלו מחזק ממנו ברוך אתה אדוני גיא ישראל. Page 45, Hashkivenu. Hashkivenu Adonai Eloheinu Lishalom Vehamidenu Malkeinu Lechaim. Hashkivenu Adonai Eloheinu Lishalom Vehamidenu Malkeinu Lechaim. Ushmor Tzeitenu Uvoenu Lechaim Shalom Me'ata Be'ad Olam. Hashkivenu Adonai Eloheinu Lishalom Vehamidenu Malkeinu Lechaim. ופרוס עלינו סוכת שלומך, ולנעמד צדקה מבניך. ופרוס עלינו סוכת שלומך, ברוך אתה אדוני, הפורס סוכת שלום עלינו וכל עמו ישראל, ועל ירושלים. We rise, page 46, as we note the observance of Shabbat from the times of the Torah. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל אותי לעולם אותי לעולם. ושמרו בני ישראל את השבת
לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, ושמרו בני ישראל את השבת. לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. וביום השביעי שבת וינפש, שבת וינפש, שבת וינפש, ושמרו בני ישראל את השבת. לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. יתקדש ויתקדש שמי רבה, ביום הדברה חירותי, ביום נגמר חוטי, בחיי כל וביום כל ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ויאמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך לעולם עולם ועמיה. יתברך וישתבח, יתבער ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל לשמי לקודשה, לעילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דמירן בעלמה ויאמרו אמן. Kindly remain standing as we take the next few moments for individual meditation. The words of the Amidah are pages 47 through 52. Feel free to use the Hebrew, the English, or whatever words speak to your heart at this moment. We say these words individually and quietly, again, 47 through 52. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן.
Yaseh shalom, Yaseh shalom, Shalom aleinu ve'al kol Yisrael. Yaseh shalom, Yaseh shalom, Shalom aleinu ve'al kol Yisrael. V'yimeru amen. Page 53. ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישמור ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה, ויברך אלוהים את יום השביעי, ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו, כי בו שבת מכל מלאכתו, אשר ברא אלוהים, אשר ברא אלוהים לעשות. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, האל הגדול הגיבור והנורא, אל עליון כהני שמיים וארץ, מגן אבות בדברו, בחיי מתים במאמרו, האל הקדוש שאין כמוהו, המניח לעמו ביום שבת קודשו, כי בם רצה להניח לכם, כי בם רצה להניח לכם, לפניו נעבוד ביראה ופחד, ונודה לשמו בכל יום תמיד, מעין הברכות אל ההודעות. אדון השלום, מקדש שבת בורק שביעי ומניח בקדושה, לעם קדושני עונג זכר למעשה בראשית. Page 54. אלוהינו ואלוהי אבותינו נצא במנוחתנו, קדשנו במצוותיך, ותן חלקנו בתורתך, שמנו מטובך ושמחנו בישועתך, וטהר ליבנו לעבדך באמת, והנקילנו אדוני אלוהינו בימה וברצון שבת קודשך, וינוחו בישראל מקדשי שמך. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. יקרא וקרא שמי רבה, ויאמר לברח כנותי, ואמליק מלכותי, בחייכון ובמכון וחי לכל בית ישראל, בגלה בזמן קריב אמרו, אמן. יהי שמי רבה מבורך, לעולם עולם ימיה. יתברך וישתבח ויתברך ויתרומם וינשא ויתדע וידלה וידלה שמי קודשה לעילא מכל ברכתה ושירתה תשבח אדם ונחמד אדם מרבי עמה ואמרו אמן. תגבר סוד הגון ובעד הגון לכל ישראל קדם ובון בשמיה ואמרו אמן. יהי שלום הרבה מן שמיה וחיים עלינו ויהיה כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ויהיה כל ישראל ואמרו amen. We just completed the holiday of Purim less than a week ago. And now the Jewish community's focus typically jumps straight to Passover. Anyone who's walked past the reorganized shelves at local grocery stores is struck by the reminder of food preparation and Seder's fast approaching, and we can feel our arteries filling up already. But before we do that, today begins a little-known day of rejoicing. It's not just Shabbat. Tonight begins the 20th day of Adar. Well, today is actually Adar 2, but still, it's 20th day of Adar. And it's the anniversary of a remarkable occurrence recorded in the Talmud. Now, you may have heard this story before, but I'd like to recount it now.
About 2,000 years ago, our ancestors in the land of Israel had endured 3 years of famine and drought. They're desperate to stay alive. The community leaders found a man named Choni Hama'agal and asked him to pray for rain. At first, Choni's prayers weren't accepted. But then Choni drew a circle around the place he was standing and declared that he would not move from the circle until God's children would be treated with mercy. Now, after he said that, a steady drizzle began. But the people wouldn't be satiated by just a few drops. They asked Choni, please pray again. So he declared, Master of the universe, this is not what I requested. I seek rains that will fill cisterns, canals, and wells. Now the rains began to fall in earnest, as if from buckets. Each raindrop that fell was the size of a glass of water. Now the people suddenly had too much water for their own good. So they went to Choni and say, could you pray again? Choni's next entreaty yielded rain that fell as it normally falls, but it simply wouldn't stop. The residents of Jerusalem had to gather at the Temple Mount, the highest point of the city, to avoid flooding. And once again, they asked Choni to pray. And so he did for a final time, saying to God, may it be your will that there be relief. If Rolaids had been invented at the time, he would have spelled R-O-L-A-I-D-S. Finally, the wind blew, the clouds dispersed, the sun shone, and there was water and vegetation for everyone, all in its proper amount. But still, not everyone was pleased. A prominent rabbi sent Choni a message saying that while Choni's actions were for the common good, they tested the limits of God's mercy. According to this rabbi, it took a great deal of chutzpah for Choni to pray 5 different times, as if he could never be satisfied with God's blessings. In other words, Choni was really lucky that his prayers were answered again and again. And yet, when the rabbis remembered this story, they declared the 20th of Adar as a day of celebration, not because of Choni's luck, but because of the Israelites' goodness. They cited a verse from the book of Deuteronomy, God shall open for you God's good treasure. Because this verse is addressed the way it was proof to the rabbis that the rainfall is dependent on Israel's merit. So what do we make of this story? I can't help but recall the famous quote, I'd rather be lucky than good. The thinking behind this quote implies that no matter how good we might be, we still require good fortune in order to feel satisfied with life's riches. Was Choni Hama'agal simply lucky, or was he also good? His demands on God were many, but his prayers were on behalf of others who were suffering. Maybe what the rabbis are telling us is that because of his intentions for the common good, Choni had created his own good luck. So perhaps on this day, the 20th of Adar this year, we might take a moment to remember that little-known character, Choni Hama'agal, the man who prayed for rain on behalf of his fellow Israelites, and we can smile, not only because of his luck, but also because of his goodness. After all, we might not be able to control our luck, but we can control whether our actions are good. And we can find, as Branch Rickey put it, that luck is quite often the residue of design. Amen. And as a lot of you are aware, we are celebrating a simcha this Shabbat, and to introduce our bar mitzvah for this week, I'd like to call upon a young woman who had her bat mitzvah just 2 weeks ago, Emma Lanskoy, and she'll introduce our bar mitzvah as well as the next prayer. We recite the Kiddush on Friday night and Saturday morning at home and in the synagogue to express the holiness of Shabbat. It is a symbol of the joy that is the essence of Shabbat. Chanting the Kiddush links us to our ancestors, brings blessing into our lives, and gives voice to our gratitude to God. We now invite Eli Para, who will become a bar mitzvah tomorrow, to the bima to lead us in the Kiddush.
Thank you, Emma. We rise as we turn to page 55. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam borei pri hagafen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kitshanu mitzvotav v'ratavanu v'shabbat kodsho b'ahava uvratzon hinhilanu zikaron l'maaseh v'reishit kihu yom tehila l'mikra'ei kodesh zeker l'tiyat mitzrayim kivanu b'harta Tanu Kidasha Mikol Hamim Shabbat Koshecha Uvraton Baruch atah Adonai Mekadesh HaShabbat. Amen. L'chaim. It's grape juice, I promise. Yeah. We remain standing and turn to page 56 for Aleinu as Eli will lead us. So, Adonai, our God, we await you that soon we may behold your strength revealed in full glory, sweeping away the abominations of the earth, obliterating idols, establishing in the world the sovereignty of the Almighty. All flesh will call out your name, even the wicked will turn toward you. Then all who live on earth will understand and know that to you alone every knee must bend, all allegiance be sworn. They will bow down and prostrate themselves before you, Adonai our God. Treasure your glorious name and accept the obligation of your sovereignty. May you soon rule over them forever and ever, for true dominion is yours, and you will rule in glory until the end of time. Kakatu b'toratecha Adonai imloch le'olam v'ed. V'nemar v'haya Adonai melech al kol haaretz bayom hahu yeh Adonai echad u'shemo Please be seated. We remember this week yahrzeits of the following loved ones: Julius Cohen, Richard Harburg, Marion Langfen, Arnold Plant, Beatrice Shapiro, and Walter Starr. We mourn the recent passing of Jay Chodok, Bryna Cohen, and Barbara Jean Parnes. We also note with sadness the victims of the collapse of the Key Bridge just a few days ago. And we also note with sadness the passing of Senator Joe Lieberman. Regardless of your political affiliation, we remember him for his statesmanship and for his place in American Jewish history. We ask those who are saying Kaddish to kindly rise in their place. We turn to page 58 for the recitation of the mourner's Kaddish. Yitgadal v'yitkadash shemeh Rabba b'yalma divra kirute v'yamlich malchute b'chayechon uv'yomechon uv'chaye dechol beit Yisrael
ba'galau v'zman kariv v'imru. Amen. Yehi shmei Rabba mevorach le'olam u'lalmei almaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh v'yitadar v'yitaleh v'yitalal shmei d'kudsha brichu. Le'ela min kol birchata v'shirata tushbechata v'nechamata da'amiran bi'alma v'imru. Amen. Yehi shlama Rabba min shemaya v'chayim aleinu v'al kol Yisrael v'imru. Amen. Oseh shalom b'mromav hu ya'aseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'imru. Amen. You may be seated. We say, first of all, Yasher Koach, and thank you, Mazel Tov, to our bar mitzvah, to Eli Para. Say Mazel Tov to his parents, Rachel and Daniel, to the rest of the family and international crew from countries such as the United States, Mexico, and New York City, among others. We are thrilled to have you, and we look forward to continuing the celebration as Eli will lead us in so much at services tomorrow morning here at CBT beginning at 9:30 a.m. A number of announcements for coming weeks. There will be a Women's Seder here at the congregation on April the 4th from 5:30 till 8:30 p.m. On Friday the 5th, there is a Lador Vador and Cake Pop Shabbat. You got to get those cake pops in before Passover starts. So that's a 6:30 p.m. service. The next morning also for the kids, a Tat Shabbat with Lisa Bedash starting at 11 a.m. Following services on the 6th is a congregant-led Torah study led by Eric Ellman. And be sure to attend, if you can, the Good Deeds Day in honor of Simcha and Rabbi Weinblatt. And that's going to be Sunday, April 14th, 11 a.m. to 1 p.m. This is a lovely opportunity to do mitzvot and to give back to our community. So hope that you're able to attend that as well. We say thank you, Dr. Koach, of course, to the cantor and ask him to conclude our service on page 62 in our Sidurim, the singing of Yigdal. Thank you, Rabbi. And Yasher Koach to Rabbi Rosenbaum. Thank you for joining me on the Bima tonight. יגדל אלוהים חי וישתבח, נמצא בעיני תל מציאותו, אחד ואין יחיד כייחודו, נעלם בגמי סוף לאחדותו, אין לו דמות הגוף ואינו גוף, לא נעלוך אליו קדושתו, קדמות לכל דבר אשר נברא, ראשון ואין ראשית לראשיתו, הינו אדון עולם וכל נוצר, יורה גדולתו מלכותו, שפת נבואתו נתנו, אל אנשי סגולתו ותפארתו, לא קם בישראל כמו שעוד, נביא ומביט את אמונתו, תורת אמת נתן לעמו אל, היה נביאו נאמן ביתו, לא יכל יבער ולא ימיר דתו, לעולמים לזולתו, צופה ויודע סתרנו, מביא לעשות דבר בקדמתו, קומליס חסד כמפעלו, נותן לרשע רע כרשעתו, ישלח לקץ ימין משיחנו, לפתור בחקקת ישועתו, מתים יחייהו ברוב חסדו, ברוך עדי עד שם תהילתו, מתים יחייהו ברוב חסדו, ברוך עדי עד שם תהילתו. Rise for a closing blessing. Adonai Ozli Amo Yiten, Adonai Yivarech et Amo v'Shalom. May Adonai grant us strength and peace this Shabbat and all Shabbats going into the future. We all say Amen. Shabbat Shalom, Mazel Tov. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Shabbat Shabbat Shalom.